Fenw i di Jack a dwi wedi ennill y Coleg Cymraeg Cenedlaethol Wobr. Dewais y llwybr dysgu ar waith oherwydd gallu dalu arian a gwblhau qualifications ar yr un pryd. Cwblhaus fy mhrentisiaeth gyda Sage Kitchen ym Mhorthaethwy, a ar hyn o pryd dwi'n gweithio yn y Sheeps and Leeks yn Caernarfon. Mae'n pwysig i fi defnyddio iaith Cymraeg yn y gweithle achos da ni gyda lot o cwsmeri cyntaf iaith Cymraeg a mae mor pwysig gwneud nhw teimlo yn cyffyrddus, especially yn hospitality. Y prif peth gallwch chi o'r prentaeth heblaw y qualifications yw sgiliau a profiad fel reloi amser, reloi stoc, due diligence, sgiliau da chi ddim yn meddwl ti angen bod yn coginwyr. Rwy'n symud ymlaen i Prentisiaeth Lefel 3 oherwydd nid oes gan llawer o goginion y qualification hwn a bydd o'n dda symud ymlaen yn fy ngyrfa. Mi'n fysfa'n dweud i rywun sydd yn meddwl dechrau y Prentisiaeth ewch am o, ennill profiad a sgiliau gallu ei defnyddio am gweddill eich gryfder proffesiynol.